Bon, nefk asiweḍ. Lɛeslama-nwen, lɛeslama Lmulud, lɛeslama s BRTV ar taddart-nneɣ. Toujours s lferḥ d ameqqran i ken-id-nettqabal ar dagi. Berbère Télévision, yiwet la chaîne i nḥemmel aṭas, la chaîne-nneɣ n teqbaylit. Voilà, nekkini, je me présente, Hamid Abdellaoui, président du comité du village Iɣil Imula. Wagi, c'est le vice-président, le premier vice-président. Tura nekkni, 1er novembre-agi, kul aseggas yettuɣal-d, nettfiti-t, parce que Iɣil Imula tesɛa amezruy lqayen, dagi i d-ixemmen, i ṭṭapin la proclamation akked le tirage. Tura i d-fkiɣ kan un petit aperçu, les groupes des six-nni, ils ont choisi, winna isem-is Krim Belqasem, nnan-as a weddi, d keččini ay ixedmen lmuhimma-agi, winna le tirage de la proclamation du 1er novembre 54. Ayɣer i t-id-fkan i Krim Belqasem? Krim Belqasem, parce que la Kabylie, déjà, yufa-d iḥay di lmaki i yella Krim Belqasem. Alors, sɛan confiance. Netta daɣen Krim Belqasem, il a choisi taddart-nneɣ. Il a choisi Ɛli Zaɛmum, yefka-yas lmuhimma-agi, yenna-yas a weddi, ayi, d keččini ay ixedmen di taddart-ik ccɣel-agi, la proclamation. Eh ben, llan, yeɛni, mačči weḥd-s, ɛla kulli ḥal, yella Muḥemmed Saɛad, yella Yuntren Caɛban, ayen din, yella Kaser Mulud, deg waṭas, yeɛni, mačči d yiwen ay d-sitiɣ, ay semḥen akk wigad ur d-sitiɣ ara. Mɛawanen akk dagi, deg yiḍ-nni, la nuit du 26, ils ont préparé ccɣel-agi. Kmaṣan deg uxxam n Ben Remḍan i Ɛumar, dinna i xedmen ayen ad tt-ṭṭapin. Mbeɛd, ajournaliste-nni d-wwin si Lezzayer, qqaren-as Lɛicawi Muḥemmed. D'ailleurs, netta ur yeẓri ara akk aniwer d-iruḥ. Wwin-t-id si Lezzayer, armi d-yewweḍ ar dagi, i s-nnan acu. Les yeux bandés i d-wwin. Dɣa imir-nni, kmaṣan dagi, uksawen-agi, lǧiha-agi, le château d'eau-agi. Mbeɛd mi fakken aṭapi-nni, nnan-as a weddi, yenna-yas le journaliste-nni, s'il y a une chambre plus éclairée, yenna-yas, yuɣal, yenna-yas ihi, yenna-yas nruḥ ar yiwen wexxam dagi, qqaren-as Idir Rabaḥ. Ruḥen s axxam n Idir Rabaḥ akked Idir Ḥsen, ruḥen ar dinna, xedmen tirage la Ronéo. Qu'est-ce qu'ils ont fait la nuit-nni? Ils ont organisé une tombola. Une tombola bac, c'est-à-dire, pour dissuader Arumi. Xaṭer sɛan dagi les indicateurs-nsen. Alors, xedmen tirage la tombola, lɣaci zhan akk la tombola, nina xedmen tirage pour faire du bruit. Xedmen tirage, xedmen tirage, mi kfan, mbeɛd wezzɛen-t, fkan-t syagi, truḥ territoire national, mbeɛd truḥ l'ONU, akked les pays-agi irkelli voisins, les pays arabes et tout ce qui s'ensuit. Voilà, tura nekkni depuis 88 i nxeddem la stèle-agi dagi, nxeddem la commémoration chaque année. Nekkni daɣen, amek i d-nenna a Mulud, ḍran-d les événements dagi. Nekkni, tella une bataille le 21 mai 58. D'ailleurs, ma tebɣiḍ, mbeɛd, tella une plaque à la sortie-inna, ad tfilmiḍ la plaque-nni. Asmi ikcem-d un bataillon n lmujahidin ar dagi, ruḥen-d ar dagi, le 21 mai, tameddit deg yiḍ, enfin, le 20, ufan ixbar ad d-ruḥen yiɛeskar si Buɣni. Winna i yellan responsable f lbataillon n yimjuhad, isem-is Si Seddiq Uleḥfir. Lǧiha-agi n Sedduq. Nnan-as a weddi a Si Seddiq, nugad akka ɣef taddart, akda, akda. Yenna-yas, ilaq ad tessufɣeḍ abataillon-ines. Yenna-yas, jamais ad ffɣen sigi. Yenna-yas, nekkni d yiɛeskar, nihni d yiɛeskar. Nnan-as, azekka ad aɣ-d-afen, ad ɣ-ttraǧun. Qqimen mbeɛd, xedmen-asen une embuscade ukessar-inna. Ẓriɣ acḥal i yemmuten les soldats? Mmuten 45 soldats i yemmuten français. Les casques dinna, Qqimen dinna, yuɣal même les casques-nni, uɣalen jemɛen azemmurt, i awin-tt les casques-nni. Qqimen am tefragir, mazal les casques dinna. Tfehmeḍ? Yuɣal imaren, k-qqareɣ, acu xedmen, si Buɣni, ad d-kkaten l'armée, ad d-kkaten s l'artillerie, ḥuzan-d yiwet tmeṭṭut, teffeɣ-as-d teqcict, éventration. Teffeɣ-as-d teqcict si tɛebbuḍt-is. D'ailleurs, taqcict-nni tɛac cwiya, mbeɛd tuɣal temmut. Isem-is Ben Remḍan Saɛdiya, tameṭṭut-nni. Enfin, llan wigad yemmuten sur place dinna, mačči d yiwen, yeɛni, ad tecfu. Mais la plaque-nni attan nexdem, une plaque commémorative da di Tizi. Voilà. I keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mulud, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ɛeslama-inek, azul fell-awen. Azul ɣef wigad n ssinima, ɣef wigad akk i d-yesmeḥsisen. Tura, le 1er novembre-agi, ikumaṣa syagi seg Iɣil Imula. La préparation-ines, nekkini wigad ten-ipreparin, ssneɣ-ten mliḥ. Dont yiwen d Ɛli n Zeɛmum. Ɛli n Zeɛmum. Alors, di lweqt-nni, nekkni on est structuré, yeɛni, nekkini surtout d Ɛli n Zeɛmum i yeskecmen di nniḍam, les années 52. Mais ur neɛlim ara, yeɛni, dagi. Mais asmi tt-déclarin, 1er novembre-agi, cfiɣ waqila d letniyen. D letniyen, nekker-d ṣṣbeḥ, nekkni nella dagi, c'est un transporteur, nesɛa les cars, nekkni i ixeddmen sur Tizi Wezzu. Wwḍeɣ ɣer Tizi Wezzu, am Iṛumyen akk uɣen-d les journaux, ttwalin acu akka yeṣaren. Alors, le 1er novembre, netta, taddart-agi tefka-d aṭas i ilaq ad rewlen le 1er novembre-nni, ur ilaq ara ad neṭṭef Fransa, axaṭer ils sont affichés. C'est des militants ttwassnen, ils sont recherchés, ils sont pas recherchés, mais ils sont affichés. Alors, bon, tant qu'on sache bouger, oui, mais bouger lḥaǧa, déjà, ad asen ad ten-awin. Qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils ont pris akk le maquis. D'ailleurs, nekkni la plupart akk nihni dagi, mbeɛd tuɣal mi teḥres, nekkni At Ɛebdelmumen en face, repliyen-d akk ar dinna ɣer-neɣ. Alors, akken tecɛel, le 1er novembre, commence l'organisation. C'était la clandestinité, ssariya, imjuhad ttruḥun s tuffra, ilaq ad ten-iwali ccɛeb, ils se déplacent la nuit, ugaden yettrufuj, qlil ur ttruḥun ara s ixxamen, ttaniwin-asen lmakla, ayen at lexlawin. Tuɣ lḥal, cwiya, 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 asmi yekkumaṣa nniḍam yettǧehhid, yuɣal xedmen l'organisation. Cfiɣ, yurganizi-aneɣ, ixdem-aneɣ en 55, Krim Belqasem, une réunion, yekkumaṣa ad yurganizi. Acu d aɣ-d-yenna? Yenna-yak Fransa, c'est une quatrième puissance mondiale. Yenna-yak deffir Fransa, yella l'OTAN akked l'Amérique. Yenna-yak nekkni ur nezmir ara ad s-nḥareb du face à face. Yenna-yak Fransa tesɛa lqewwa, tesɛa les avions, tesɛa les mitrailleuses, tesɛa les canons. Yenna-yak nekkni d acu ad as-nexdem? Yenna-yak nekkni ad as-nexdem une guérilla. La guérilla-agi, ḍreb u hreb. Umbeɛd, tuɣal ar l'organisation. Yenna-yak l'organisation ilaq ad tili d sensla. Ulac win ur d-nettak ara taxelxalt-is, c'est une chaîne. Waswa. Tgubra-d même lexlaṣ, les cotisations. Yenna-yak llan wigad ad d-ikecmen s imelyunen, des centaines de mille, 10 000. Yewweḍ alammi d-yenna, yenna-yak ad truḥem ar yiwen, ad s-tiniḍ ad ɣ-d-iɛawneḍ. Yenna-yak, ur xeddmeɣ ara. Ad s-tiniḍ ma tettruḥuḍ ar lqahwa. Kini ttruḥu, acḥal lqahwa i tesseḍ deg wass? K-d-yini tesseɣ yiwet ṣṣbeḥ, yiwet tameddit. Yenna-yak ad s-tinim à partir n wass-agi ad tesweḍ kan yiwet, ad d-tefkeḍ yiwet ar l'organisation, ad d-tkecmeḍ ar l'organisation. Mbeɛd xedmen yak nekkni bagar-aneɣ, ilaq ad teẓrem nekkni akerṭuc ma yella i uɛdaw. Nekkni bagar-aneɣ win ay ixanen d tamrart. D ileẓwi neɣ d tamrart. Ini-ak nekkni ccek, win yettwacekken ilaq ad yettwakkes. Ini-ak axaṭer nekkni ur nesɛi ara anida neṭṭef yiwen, en attendant ad nexdem l'enquête fell-as. Ini-ak tura ad teṭṭfeḍ ad t-tawiḍ si le refuge ar wayeḍ, ma yerwel-ak, ini-ak ad yi-d-iterwi akk l'organisation. Ini-ak ma yettwaccek, ilaq ad yettwakkes. Axaṭer ur tettɣimiḍ ara neutre, ilaq ad tiliḍ pour ou contre. Ad tedduḍ akked Fransa neɣ ad tedduḍ akked watmaten-ik. Yuɣal tkumaṣa. Ini-ak a Hentara tesɛiḍ tamekḥelt tuffirt. Est-ce que ad tt-id-tefkeḍ i gma-k neɣ ad tt-tenṭel deg wakal ad truḥ neɣ ad tezleḍ ad tt-id-yaf uɛdaw ad tt-yawi? Akken i poser la question. Ad tt-id-fkeɣ i gma. Ulac win d-yennan mačči akka. A Hentara tesɛiḍ une tenue tuffirt. Ad tt-id-tefkeḍ i gma-k ad tt-yers neɣ ad tt-teǧǧeḍ ad tt-yawi uɛdaw? Ad tt-iswaḍ ɣur-s, ad tt-id-fkeɣ i gma. A Hentara atan gma-k iḍfer-it-id uɛdaw. Illuẓ, illaxs. Ad ak-d-isṭebṭeb. Ad s-d-ldiɣ tawwurt neɣ ala? Ad s-d-ldiɣ tawwurt. Alors, atan amek i kmaṣ. Ini-ak tura nekkni, tamekḥelt uǧundi-nneɣ ad yili sufella tayet n Fransa. Ilaq ad tt-id-kksen. Ini-ak mi tura nekkni aql-aɣ nella mi tt-necɛel, ur neẓri ara ma neḥḍer, asma ad tt-nessexsi, ur neẓri ara ma neḥḍer. Ini-ak mi listiqlal ma yebɣa Rebbi. Ini-ak Fransa teffeɣ-d s idammen, ad teffeɣ s idammen. Ini-ak ur s-qqaret ara, yeɛni, ad teffeɣ, tekcem-d s idammen, ad teffeɣ s idammen. D'ailleurs, umbeɛd, asmi kemmel, d'ailleurs, ruḥen même yewwi-yas lexbar i Mac Ɛmer, yeɛni, Ṣad Meṣbaḥ. Llan ɣer-neɣ ččan imensi, mi ččan yexdem-as akka Krim, ini-as i Ḥmed At Remḍan, ini-as a Ḥma heggi l'escorte, ad awḍeɣ, ad naweḍ ar Ɛmer Immac Ṣad Meṣbaḥ. Ruḥen. D'ailleurs, asmi yuɣalen-d urɛad lefjer. Seqsan-t, nnan-as, amek tufam? Ini-as Krim, ini-as nufa-t yir ḥala, ini-as izdeɣ une bicotte, ini-as acu neskali bac ad taliḍ, ini-as mi ffɣen warraw-is ar lǧiran, i nekcem ɣur-s. Ini-as nufa-t iṭṭes, il est alité, ini-as sɣameɣ-t-id, ini-as nniɣ-as a Dda Ɛmer, atan ma yebɣa Rebbi necɛel-itt teṭṭef. Acu sen-d-yenna Dda Ɛmer? Ini-as mebruk listiqlal-nwen. D'ailleurs, le témoignage i yefka, as-t-id mmi-s, yerra-t-id i livre-nni, kid as-t-yefkan, ad wala. La preuve, iruḥ ibeccer-it s ttebcira lxir, axaṭer Dda Ɛmer yehlek, yessefreḥ-it, yessefreḥ-it. La preuve, axaṭer Dda Ɛmer, on doit pas l'oublier, d netta i d ssiman, d netta i d lsas, d abiṭun, fell-as i nefden mbeɛd, kul yiwen yessalay aẓru-ines, listiqlal. Alors, wigad-agi daɣen ur ilaq ara ad ten-nettu. Alors, ha-tt-a, yeɛni, le 1er novembre, yuɣal, yeɛni, ccɛeb, lḥemdulillah, ralyin-d akk ddan akked lmut ad temmteḍ. Muqel ma temmteḍ s yiseɣ neɣ ad temmteḍ akken nniḍen. U lḥemdulillah, atan nefreḥ, atan axxam-agi akka tecɛel, ɛawden-as, ilaq kul seggas ad t-id-nesmektay, xaṭer daɣen ur ilaq ara nettu ccuhada, ma nettu-ten nkemmel-asen nenɣa-ten. Ilaq ad nini i la jeunesse algérienne, wakken ihdu Rebbi, tamurt-agi tesqas idammen, ur d-tusi ara, yukan, mačči d lfani i ten-iwwin, win ay yeffɣen, Ẓriɣ yiwen uǧundi yeffeɣ-d, yiwen umjahed yeffeɣ-d, yenna-as Ḥmed At Remḍan, ma yella akka teǧǧiḍ i warraw-ik, setta warraw-is. Yenna-as, wellah ma ǧǧiɣ-asen ayen ara ččen ssmana. Ifen yettkel-iten ɣef Rebbi, iruḥ ad yemmet. Alors, ilaq ad nesɛu toujours leḥrara n tmurt-nneɣ. Deg yizem i tella. 192 deg yizem i tella. Fransa dayen, alors d lxawa, ilaq daɣen ad nebnu tamurt-agi. Nesɛa wigad yettakren, llan di lḥukuma, ma ur d-neqqar akk d imakaren. Llan warraw n tfamilt dinna, ama di lɛesker, ama di la police, ama di lgouvernement. Tura ad ten-ihdu Rebbi, lqum-agi ilaq d tamurt-nsen ad ten-iṣren. Même tarewla-agi ad truḥeḍ, ayen tebɣa ad tekkiḍ. Fransa 132 ans, yewweḍ-d lweqt, c'est le cercueil ou la valise. Rfed tabalizt-ik neɣ ad truḥeḍ deg usenduq, ruḥen. Anwa anect ad truḥeḍ ɣer tmurt n medden, kessiḍ nesɛa tamurt ur tt-yesɛi yiwen. Ilaq ad nefhem, ad nehder i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, belli ad ḥarben ɣef tmurt-agi. Tesɛa les richesses, il suffit kan ad nxemmel ɣef iɣallen-nneɣ, ad xemmlen, ncallah, ad terbeḥ. الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء، وتحيا الجزائر. Merḥba yis-wen, truḥem-d s lehna, ncallah ad tuɣalem s lehna. Taddart n Yiɣil Imula. Yenna-yas si Lezzayer ar Tizi Wezzu, iẓri ay yettru, tasa ad tettezzu. Wi bɣan ad iẓer amezruy, ad ikker ad iddu. Ad ikker ad ilḥu ar taddart n Yiɣil Imula, 1er novembre din i yebda. Amezwaru d-yekker Nnbi Qasem, Ɛya Zeɛmum, d nehni d imezwura. Taddart n Yiɣil Imula, acḥal d amjahed i tefka. Acḥal d amjahed i tefka. Mmi-s n Sidi Yeḥya, Ɛumar Meẓyan, Byayd At Bucaɛta. Ɛya Zeɛmum netta d Muḥ-nsen. Ɛya Tɛeẓẓi. Sliman Asi Saɛid yewwi-d uya d arraw-is. Ḥmad Remḍan netta d Rabeḥ At Ɛli, yefka-d uya d axxam-is. Lḥusin At Mexluf netta d Ɛebban. Wigi akk d le groupe n Ɛya Zeɛmum akked Ikrim Belqasem, uya d Buḍyaf yeẓra. Arumi atan yerfa, yenna-yas amek i tga taddart am ta. 1er novembre ɣur-sen i yebda, acḥal d amjahed i yefkan, ur ugaden ara. Arumi yebda yettarǧi deg umya, amɣar yettergigi, yenna-yas ugadeɣ ad d-bedren mmi, ad glun yis-i. Arumi yebda yettnirbi, yenna-yas ugadeɣ. Arumi yettnirbi, yewwi-d saligan, kul azniq deg sɛeddan. Llufan di tɛebbuḍt n yemma-s yettergigi, yenna-yas ugadeɣ ad nɣen yemma, ad glun yis-i. Arumi acu d-yufa d lfikra, kul azniq iga lekka. Iẓerb-d taddart merra, seg Butuccar iḍwer-as-d irkelli. Yenna-yas iɣiq-d tiwwura. Iɣiq-d tiwwura, yenna-yas tura neṭṭes nestahna. Amjahed uya ansi d-iɛedda. Tameṭṭut texdem tiḥiya, tɣeyb-it cṭara. Ḥeǧǧi iwaḥyanen tga lakab di tesga, iqubel lekka. Ikcem-d umjahed d yemma-s yezha, isyin yutna d acu d-inna. Yeffeɣ tafejrit werɛad yefrara. Wiza Lɛerbi, nettat d Taseɛdit tefhem teɣra, kullec di lkaɣeḍ yura. Werdiya d Yunis tekcem tiẓgi yeḥfa, tejmeɛ lkulyi tettawi lmanda. D abrid a lɛaṣima, uya d Bujemɛa Si Saɛid yeẓra, tufa aṭaksi ihedga, ibedd-yas-d nnekwa. Tewwi lkulyi tejmeɛ-d lmanda. Ur kkat ad tettum Ḥusin Baya, d yelli-s n Yiɣil Imula, seg kul amkan tsers ibumba di lɛaṣima, nettat d Ḥasiba. Arumi, Abya d acu yerǧa? D tazzya lyutna, izenz Ḥeǧǧiya, nettat d yessi-s di rebɛa. Yenna-yas amjahed yekcem-d yezha. Tga lakab di tesga, amjahed yekcem-d yezha. Yenna-yas, yesya i lyutna d acu d-yenna. Lyutna yerfa. Yenna-yas amkan-nnes di Draɛ Lmizan ihegga, d ssiyu i d-yebda. Amjahed mi yesya di lɣaba yettergigi, yenna-yas ur d aɣ-znuzumt a yessetma. Yenna-yas ruḥ ad kan teṭṭseḍ s tahnit, nekk ur znuzuɣ ara, ad kem-yaɣ lǧihad am ass am zekka. Siwa ma tefra lgira, neɣ ruḥeɣ s aẓekka. Ma ur tuminem ara, muqlet-iw s Saɛid-iw anga yella. Yemmut di Tunes, uya d aẓekka-s ur t-neẓra. Ajmaɛin akk, Allah yerḥem ccuhada i d-yewwin lḥuriya. Ass-a ttaznen medden leḍyur, nekk i yuzneɣ d itbiren. Arani ken-uzneɣ tarsem, Iɣil Imuja ddin tarsem. Sellemt ɣef Ɛli Zeɛmum, lextyar deg tarrasen. I wasmi tekker lgirra, i leslaḥ ad aɣ-xaṣṣen. Mi yerfed taqabact asif deg ujiji i la igezzem. Bumba tamezwarut deg Iɣil Umencar i ttɛeggren, taḥya Lezzayer, taḥya Lezzayer. Mazal yiwen ucewwiq ad t-id-iniɣ. Nesɛa yemma tegḍi-yawen, na yemma tegḍi-yawen, terḍiyi-t-id s aqelmun. Na yemma tegḍi-yawen, terḍiyi-t-id ɣer lfuḍa. Legrup-iw ɛeddan ruḥen, uɣen d ubrid n ṭṭaqa. 55 d akamyun, ay atma ur nezmir ara. La ilaha illallah, Allah yerḥem ccuhada. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Tusam-d s Iɣil Imuja, a wen-ibarek Ṛebbi, nferḥ yes-wen, ad tferḥem yes-neɣ, ncallah. Iɣil Imuja, d imezwura di lgirra. Deg-sen i tezwar lgirra, tuɣ-d Fransa ixxamen. Am tmeṭṭut, am iterrasen. Tesɛedda Iɣil Imuja, tesɛedda lemtiḥan meqqret ɣef Fransa. Aṭas i texdem deg-neɣ Fransa, tura aql-aɣ icebbi ɣer Ṛebbi d ineggura. Tla, tura wi ttafen, Iɣil Imuja-agi d irfed aqerru-s, mechur leǧnas. Yusa-d De Gaulle ar lakul, cfiɣ-d akka. Yers-d di l'avion, gan lka imir deg Wat Tabat, icekker-d Iɣil Imuja. Yenna-yas Iɣil Imuja, gar wallen-nneɣ, werɛad yewwi-d lǧens. Yenna-yas leqder-is meqqer. Yenna-yas xlaṣ ulac lǧens am Iɣil Imuja. Newwi-d ixerfiyen, lluẓen, ffuden warrac, ar gulli wa d arrac. Tla, tura aql-aɣ ur newwiḍ ara s akken nebɣa. Ay atmaten, tura ilaq-aneɣ ad nettemwali wwa-gar-aneɣ, d atmaten i nella, yiwet tɛellamt i ɣ-iɣummen. Imeqqranen, ad asen-irzeq Ṛebbi ṛṛeḥma ɛetban, ad ig Ṛebbi ad ɣellten i ṭṭḥan, ncallah. Ncallah ad tɣelltem. Ad irḥem Ṛebbi ccuhada i d aɣ-iferqen d Fransa. Ad irḥem Ṛebbi ccuhada i d aɣ-iferqen d Uṛumi. Ad ig Ṛebbi lxawa gar-aneɣ. Wagi ad yemmuten ad irḥem Ṛebbi, yessen ara yettzuxxu. Tamurt-iw, tamurt idurar, icebḥen s ideflawen. Tamurt-iw, tamurt idurar, icebḥen s ideflawen. Tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, Lmehdi i kem-iɛuzzen. Tefkiḍ-d irgazen d leḥrar, Lmehdi i kem-iɛuzzen. Timurt-as n Allah. Azul fell-awen, isem-iw Sara Zabila. Ad s-iniɣ i Berbère TV tanemmirt imi mi d-terziḍ ar dagi ɣer taddart-nneɣ deg wass yecban ass-agi, amenzu seg unbir 1954. Ihi, xedmeɣ asefru ɣef taddart-iw, qqareɣ-d deg-s. Ay at Yiɣil Imula, a tucbiḥt n ṣṣifa. Isem-im yufrar gar tmura, lxir fell-am yettnerni, taqsiṭ-im deg umezruy tura, deg usaru thegga, s idammen n waris i d-teflali. S idammen n waris i d-teflali. Adrar n Ǧerǧer yecfa ɣef acḥal n lmuta, rrṣaṣ mi d-yefruri, rrṣaṣ mi d-yefruri. Ay afrux ucbiḥ urqim, ɛelli gar tmura. Sellem-iyi ɣef ccbaḥa n tudrin, taddart-iw Iɣil Imula, taddart-iw Iɣil Imula. Si tizi ar tɛessasin, ar wannar n Sidi Yeḥya, ɣlin warrac d temɣarin, mmuten acḥal d ccuhada, mmuten acḥal d ccuhada. Aru ay amezruy aru, ɣef taddart-iw ɛzizen, fell-as ketbeɣ asefru, lmidad-ines d idammen. S lejdud-iw ad refdeɣ aqerru, ad zuxxeɣ yis-sen gar medden, ad ketbeɣ isem-im deg uẓru, akken ur tmeḥḥun yiseggasen, akken ur tmeḥḥun yiseggasen. Ttxil-k ur ɛeggu a zzman, ur tettu taddart-iw, isem n lejdud-iw yerṣan, ɛziz ɣlay ɣef yiles-iw, ɛziz ɣlay ɣef yiles-iw. Tanemmirt-nwen. Axir fell-awen, kini, Yaḥi, yelli-s n Muḥ Saɛid Tamruḥ, d amjahed, yemma daɣen Faṭima Lxifa d tamjahedt ḥalic. Je suis d'ici, deg Iɣil Imuya, ur d-iniɣ merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Vous avez honoré taddart-nneɣ mechuren. Kni qqar Fatiḥ Mapwi, taddart-nneɣ tif akk timura, ccbaḥa n tmura, ṣṣeḥ, parce que taddart aṭas n yimjuhad i d-tefka, sebyen akk tirwiḥin-nsen pour que les nouvelles générations ad ɛicent akken iha msakit, ruḥen di ḥif, di yaẓ, di arran msakit. Alors, je suis pas d'ici, mais ttruḥuɣ chaque année. Ferḥeɣ, ferḥeɣ, ferḥeɣ ma wayeɣ akka. Syagi tebda, syagi tebda. Bien sûr, syagi tebda. Nekkini, j'étais toute jeune, baba iḥekku-d, iḥekku-d, iqqar-d taddart-nneɣ texdem mliḥ, tesɛa un passé vraiment iǧehden. Xedmen mliḥ, fkan iqerray-nsen. Mon père meskin, wwin-t ar lasas n Umecras, sersen, xaṭer c'était malabar, meskin iḥekku-d, ad t-kkaten, ad t-kkaten l'armée bac ad sseɣḍin, ur s-zmiren ara. Sawin-d capitaine, yenna-as, wwet-it seg bunya, netta d capitaine, ma ur yerẓ ufus. Mon père, c'était un grand monsieur. Rsen-as meskin, asmi d-iffeɣ si lḥebs, ur t-tɛeqqayt ara, meskin, ur t-tɛeqqayt ara, meskin, il n'a rien dit, il n'a rien, meskin, il a gardé le silence. Iruḥ ar At Ɛebd Imumen s umured, yettawi les messages s At Ɛebd Imumen, meskin, deg yiḍ. Yemma daɣen kif kif, yemmut xali d amjahed, deg Rebbi-s, ruḥen-d yiɛeskaren deg Rebbi-s. Meskin, nɣan-t akken am ṣṣbeḥ, am tuɣa yesɛa l'angoisse, lweswas, meskin, am asmi yemmut. Ṣafi, xedmen. Alors, mada bina, ur ɣ-ttettun ara, oui, plus tard, la nouvelle génération. Ad wen-d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-truḥem ar taddart-nneɣ. Mmi-s Lḥusin yeḥrir, ttheggin tahendit. Isem-ik fkan-t di Buɣni yerna yura s teqbaylit. Ma ddren iḥaric Lḥusin s zzux i d-nettader isem-ik. Nniɣ-as kečč a ḥalis Lḥusin, aggur la idmar ayay. Seg wasmi d-tekkreḍ, temẓin-ik ger idurar. Walakin ḥmed Ṛebbi tewwiḍ-d ikfa di Lezzayer. Nniɣ-as keččini a ḥalic Arezqi. Nniɣ-as a ṭṭir-agi d-iɛeddan wagi d-iweṣṣan d acu d-tewwiḍ ay afrux. Wwiɣ-d taqsiṭ s lqanun ɣef win yeznuzun atmanin s taṛumi. A win yeznuzun tenziḍ ad tedduḍ deg yiḍ ifaya deg ur telli. Ɛeslama-k ay aturi d amjahed aḥeqqi f Lezzayer isebblen tarwiḥt. Ad cekkreɣ ḥalic Arezqi yellan d aǧundi mkul tiɣmert deg-s igus. Ur ttuɣ Ɛemran Ahburuba llan am iḍudan ufus. Azul fell-awen, donc aql-aɣ nerza-d ass-agi ar Yiɣil Imula pour rendre hommage i ccuhada-nneɣ, imjuhad-nneɣ i yesakrifiyen ɣef tmurt-agi. Aql-aɣ ass-agi seg Yiɣil Imula pour rendre hommage i yergazen-nneɣ. Ncallah ur ttruḥun ara di l'oubli. Ass-agi aql-aɣ seg umkan-agi-nni i d-xedmen la première déclaration n 1er novembre. U ncallah, ass-nni aql-iken toujours deg wulawen-nneɣ, aql-aɣ deg ubrid-nwen. Ɛṭaken ṣaḥa a Lmulud.